Code électoral. None umuntu wese agomba ibyo avuze bice bijamwo vyose. Ariko muramenye ko ari abantu, navuze imigambwe nka 40. Igazuvuga yuko icyo uvuze cyose kiba kijamwo. Ega muramenya yuko mu nama nshingamateka, si ukuvuga yuko uvuze ute kwitoza mu mukuru bw'igihugu ni miliyoni 5. Mbe igihugu murazi cari ico? Ndazi ko bigeze naje nageze kumva abantu bavuga ngo mwagize miliyoni 100, ngo none ndeyo aronka. None umukuru w'igihugu udashobora kuronka miliyoni 100? None umugambwe wo buserukira utaronka miliyoni 100 wotanga? None abanyawe ntibo yakotiza? None abanywanyi, erega umugambwe n'abantu, none ntimamurondera kuja gutwara igihugu? Sinzi, mugabo sinavyumva neza kuko ico kintu barakivuze, narumvise ngo bagize amahera menshi. Kuja gutwara igihugu, kotiza miliyoni 100, mushire hajya, urose munsi yangahe kwijana bayatware, urose aya kwijana bayagusubize. Ega si uguceza ku gihugu, ega kuba umukuru w'igihugu si ibintu vya surudo mukina, barayagusubiza. Sinibuka nga mukuru w'igihugu ngo ni miliyoni 100. Rero ivyo nibaza yuko hamwe umuntu wese yovuga ati: "Jewe ico navuze nticyagiyemwo, jewe ico navuze nticyagiyemwo," basha n'ubu tokwandika bibiliya zitatu. Hazoba hageze yuko umunyagihugu wese ari mu cendajuru avuga ati: "Jewe ivyo navuze ntivyagiyemwo, hagarika." Je ndazi yuko habaye ibiganiro vyinshi, abantu baravuganye, ngira ngo uwutwara imigambo ari ngaha, Felicien, ntimwavuganye? Imigambo yose itwoga nujya ndubu muri Felicien, twe niko dutwara muri forum de parti politique. Je ndazi ko habaye ama débats, mugabo nk'utwo tumwe tumwe dushika ni sawa.